ni Kristus na manggoluh. Ase pasirsir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadahta ibagas na martarima kasih pakon marmalas ni uhur laho mamuji Tuhanta. Masuk ma hita bani saat teduh. Amen. Ase jongjong ma kuria. Hita puji Tuhanta marhite na mandodingkon Haleluya nomor 52, bait 1 das hubani bait 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi anggo idop ni uhur ni Jahowa totap do ronsi sadokah ni dokahni, bani sagala na mangkabiarisi, anjaha sitonganni marnini marnono bani na manramotkon padan binahenni, pakon na mardingat parentahni laho mandalankon ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, tarima kasih ma Bamu halani iramoti Ham do hanami, marhite idop ni uhurmu, mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Maidop ma uhurmu bannami, parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase bayu uhurnami marhite Tonduy Napansing in, janah gabe margogoh hanami mamuji pakon pasangapkon Ham, marhitehon in gabe boi ihorjahon hanami harosuh ni uhurmu ronsi ujung ni goluhnami. Amen. Sai sirsir do Tuhanta marmudu goluhta, sai horas ma hita ibagas taun on. Hita puji Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 423, bait 1 das hubani bait 4. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in, na parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut, ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang ma ro uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang ma ro uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham. Naibata do hasomanta mangkorjahon horjanta bani tahun baru on. Hita puji Tuhanta marhitei na mandodingkon Haleluya nomor 48, bait 1 das hubani bait 3, sanggah mandodingkon bait 3 ase jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parguruh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu Bamu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang iporsaya hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon pelanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton ni palanggaron pakon dosani. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Jahowa do pangajamanta, na patorangkon langkahta mamasuki tahun na bayu on. Hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 240, bait 1 das hubani bait 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Heber 12 ayat 12 das hubani ayat 17. Halani ai, pagostong nasiam ma tangan na galek-galek, anjaha patotap nasiam ma towod na hitir-hitir. Papintor nasiam ma dalan ni sidalanan ni nahei nasiam, ase ulang puhe, nahe na repat in, tapi malum ma namin. Porluhon nasiam ma, ase mardame nasiam hubani haganup halak anjaha margoluh na pansing, halani anggo seng sonai, seng boi idahon ni si atap ise Tuhan in. Jaga nasiam ma, ase ulang adong na liah bani idop ni uhur ni Naibata, ase ulang martumbor urat na paet, na mangkorhon hasusahan anjaha buei halak butak ibahen. Ulang ma adong sipanriah-riah, atap na marhabutakon songon si Esau, na manjualhon hak sikahanan halani sipanganon na otik. Ai botoh nasiam do dobni, sanggah na sihol teanon ni pasu-pasu ai namin, hona tulak do ai, ai seng jumpahsi be panorang paubahkon uhur, age pe mariluh-iluh ia mangindohon. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Na mardalan do hita haganupan na porsaya in, ase bere hita ma dirinta ibobahon Jesus Tuhanta in. Hita puji Tuhanta marhite doding humbani Haleluya nomor 392, bait 1 das hubani bait 4, sanggah manodingkon bait 4 ase jongjong ma kuria. Marayak hasusahan. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Bere hita ma dirita itogu Tuhanta bani pargoluhanta on, ase hita puji Tuhanta marhitei na mandodingkon Haleluya nomor 325 bait 1 das hubani bait 2. Salom, horas banta ganupan. Selamat tahun baru banta, terlebih hubani nasiam na on ope ongga marminggu i GKPS Cililitan, ihatahon hanami selamat datang. Jadi bani panorang on, tangar hita penegasan tingting bani sadari on ari Kamis 1 Januari 2026. Na parlobei, tahun baru parhorja GKPS Resort Cililitan. Sadalan hubani panriahan na somal mardalan bani program GKPS Resort Cililitan, ibahen hita do acara Selamat Tahun Baru Parhorja GKPS Resort Cililitan, na ipamasa bani ari tanggal Sabtu, 10 Januari 2026, panorang pukul 8 das hubani 15 WIB, ianan i GKPS Cililitan. Agenda welcome drink menikmati roti tahun baru, dob ai kebaktian pakon horja banggal na mapansing, perayaan selamat tahun baru 2026 setiap jemaat, pakon mangan riap, ase hubani majelis, calon majelis, keluarga majelis, calon majelis, pendeta emeritus, guru sekolah minggu, pakon keluarga, sintua atap syamas na domma emeritus, pengurus seksi kategorial ase roh ma bani kegiatan on. Janah tambahan catatan ai ma ase masing-masing marsibuan kue tahun baru ni bei na dong ope i rumah untuk acara kebersamaan. Dob ai, berikut ni open house 1 Januari 2026. Jadi bani na memasuki tahun baru 1 Januari 2026 sadari on, ibahen do open house tene hubani haganupan anggota jemaat kuria na hadir bani kebaktian on, ase roh ma hita bani open house on ianan GKPS Cililitan lantai 1, panorang siluk dob kaluar minggu tene. Sadari on janah na manghobaskon ai ma keluarga PMJ. Dob ai hubani hita bapa inang na maposo na sihol ope memperoleh kalender tene, kalender 2026 adong dope tersedia, jadi jumlahni domma terbatas, ase hubanta boi menghubungi bendahara jemaat. Mungkin ai ma penegasan tingting banta bani panorang on, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, puji-pujian janah tarima kasih iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, bani haganupan pasu-pasu na boi ijalo hanami, na boi hanami mandipar humbani tahun 2025 memasuki tahun 2026 bani na sadari on Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma ilaksanahon hanami partonggoan rumah tangga bani sogod ni ari on, na mardingat hanami buei ni pasu-pasuMu hubannami keluarga lepas keluarga, ase Ham ma homa mangkasomani mamasu-masu hanami haganupan mandalani ari-ari ni goluhnami manipat bani sataun bolon na roh on. Martonggo hanami Tuhan, hubani haganupan anggota jemaatMu, humbani onom sektor, 273 kepala keluarga pakon 1010 jiwa, ai ma statistik ni GKPS Cililitan na itangar hanami na bodari. Ham ma marpasu-pasu Tuhan hubannami haganupan, ase hanami pe gokan pasu-pasu songon Abraham, bapa ni halak na porsaya, na tongtong marhaporsayaon janah toguh bani iman, bani mandalani pargoluhanni, na menuntun haganupan keluargani Tuhan, gabe bangsa na banggal, ai do homa pangarapannami Tuhan, keluarga lepas keluarga, ase hanami pe tongtong gabe pasu-pasu Tuhan, songon tema ni GKPS tahun 2026. Martonggo hanami Tuhan, bani haganupan perekonomiannami Tuhan, hubani keluarga-keluarga na sihol mamungkah usaha baru, hubani keluarga-keluarga na mungkin memasuki masa pensiun, hubani haganupan jemaat na mungkin manorihi pakorjaan na baru, pakon haganupan na sihol iusahahon hanami janah irintis hanami bani tahun 2026 on, bani panorang on Tuhan porsaya do hanami, Ham do tongtong mangkasomani hanami, mambere hanami haporsayaon ase boi hanami barani janah ibagas iman na toguh laho mangkorjahon aha pe na domma irencanahon hanami, ase boi in Tuhan gabe pasu-pasu hubannami keluarga lepas keluarga. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ase na mandalani tahun 2026 on, anggo domma gokan pasu-pasu hanami Tuhan, boi ma hanami gabe jemaat na sari, na peduli hubani hasoman, sonai homa jemaat na martangkupas, na mandiri, janah boi berusaha mandiri laho mandalankon haganupan horjanami. Janah homa hanami boi gabe jemaat siboan pasu-pasu Tuhan. Botoh hanami on tanggung jawab na borat do on Tuhan, iondoskon Ham hubannami bani tahun 2026 on. Halani ai bani panorang on golgol hanami martonggo hu Bamu, ase perlengkapi Ham ma hubannami haganupan iman haporsayaon na toguh, ase na mandalani haganupan horja, baik ma ai horja pelayanan, sonai ma horja siganup ari, boi idalani hanami in ibagas haporsayaon. Janah anggo pe adong halangan rintangan na mungkin mangganggu atap pe menghambat haganupan horjanami, porsaya do hanami Tuhan, Ham do tong hasomannami Tuhan, janah ipargogoi Ham do hanami manlopusi haganupan in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami hubani haganupan anggota jemaat-Mu, terlebih hubani niombahnami, humbani na balita, TK, SD, SMP, SMA, das hubani perguruan tinggi. Ibotoh hanami Tuhan, sidea do na gabe generasi penerusnami, laho melanjutkan estafet pelayanan sonai homa pangidangion bani ianan on. Alani ai martonggo hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham homa mambere hubani sidea hapentaron, ase boi sidea mandihuti haganupan parlajaran ibagas na dear. Sonai homa age na maposonami, na manorihi horja, sonai homa na manorihi pasangan hidup. Ibagas panorang on martonggo hanami Tuhan, ase Ham ma homa na mamberehon sidea kesempatan, sonai homa keberanian laho malaksanahon haganupan aha sinura ni sidea Tuhan, ase Ham homa na marpasu-pasu, alani porsaya do hanami Tuhan, alani Ham do na gok idop ni uhur. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami hubani haganupan kepala keluarga Tuhan, sebagai imam, sonai ma age sebagai pemimpin bani keluarga. Ham homa na mampargogohi hanami ase boi mamboan keluarganami mandalani ari-ari ni goluh on ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Martonggo ma hanami Tuhan hubani orang tuanami, lansia, Ham homa na marpasu-pasu Tuhan, berehon Ham hubani sidea hagogohon secara fisik, ase sidea pe Tuhan boi ibagas na sehat jorgit mandalani ari-ari goluh ni sidea. Alani ibotoh hanami Tuhan, sidea do gabe sipartonggo bannami haganupan. Alani ai Ham homa tongtong mambere malas ni uhur, janah mambere haporsayaon na manggoluh hubani sidea. Alani porsaya do hanami Tuhan, Ham do tongtong mangkasomani sidea. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo homa hanami bani negaranami on Tuhan, terlebih bani kondisi ekonomi, Ham homa na campur tangan bani haganupan in, halani ibotoh hanami, buei tumang tantangan na sihol dompakkon hanami. Humbani haganupan na sihol masa in Tuhan, marhite kebijakan atap pe aha pe na ibere pemerintah melalui program-program insentif pakon na legan, andohar haganupan program in berpihak homa hubannami, jemaat-Mu bani ianan on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on pe martonggo hanami bani keluarga-keluarganami Tuhan, na doh hun lambungnami lang boi ijumpahkon hanami sada parsada, Ham homa na marpasu-pasu hubani sidea haganupan, ase ibagas na memasuki tahun na baru on Tuhan, hanami tongtong saling marsihaholongan Tuhan, saling manisei bani haganupan keluarganami Tuhan, ase tongtong ibagas holong na humbamu ma hanami haganupan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ondos ma goluhnami bani panorang on hubamu, Janah boi idalani hanami tahun na baru on ibagas na optimis janah na marhaporsayaon hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tongkin nari sihol ma tangarannami ambilan na pinadas ni pengantar jemaatnami Sintua Jamulianer Saragih. Bere Ham ma uhur pakon pingkirannami haganupan siap laho manangar haganup hataMu in, ase in na gabe bohalnami laho mandalani ari-ari ni goluhnami. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sonai homa age dosa palanggarannami Tuhan na ihorjahon hanami, holong uhurMu, sasap Ham ma haganupan in, ase boi hanami talup i lobei-lobeiMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, iondoskon hanami tonggo elek-eleknami on. Amen. Hita persiaphon paruhuranta, na sihol hita manangar hata ni Debata, ambilan na manjadi panotap banta mamasuki tahun 2026 on, ase hita puji Tuhanta, marhite na mandodingkon Haleluya nomor 453, bait 1 das hubani bait 3. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Ibagas na jorgit hanami Bapa, mandipar bani tahun na baru, 1 Januari 2026. Jalo Ham ma tonggo nami on, ipareshon nami hu Bamu, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma banta ganupan. Selamat tahun baru. Songon orang semangat. Ulangi nami. Selamat tahun baru. Iya. Tarima kasih hatop hita hubani Tuhan Naibata. 1 Januari 2026, na isobut tahun baru. Tanggal 1, bulan 1, tahun 2026. Domma tading tahun na buruk, jumpah ma tahun na baru. Bapa inang, buka hita Bibelta, ai ma humbani Podah, bindu 3, ayat 1 pakon 6. Ase baca hita responsori atene. Hanami ayat ganjil, nasiam ayat genap, bahasa Simalungun lobei bahasa hita. Ase mulai pungkah hita. Ale anakku, ulang ma ho lupa bani podahku, sai paruhurhon ma parentahku. Holong ampa hasintongan, ulang ma laho humbam. Parsinokok ma ai, anjaha suratkon ma bani atei-ateimu. Tenger ma uhurmu bani Jahowa, humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pingkiranmu sandiri. Iya, baik kita bahasa Indonesia. Iya. Sabar tungkin. Amsal. Dapat do. Handphone ni be ma. Ya, buka kita. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Iya. Ai ma hata ni Naibata banta sadari on, pembuka bani mengawali hita tahun 2026 on tene. Ibotoh hita satahun 365 hari, 52 minggu. Ea. Jadi, paima ipadaskon nami ambilan nami, check and recheck ma lobei na hadir beribadah bani bona ni tahun on. Ipungkah hanami humbani sektor onom. Tunjuk tangan di tempat. Tolu, lima, pitu, 10, 12, 13, 14. 14. Kantoria lang adong. 14, 15, 16, 16. Sektor lima. Dua, opat, ualuh, sia, 10, 12, 12. Ai ma, 12. Tinggi-tinggi ya. Udah kuhitung tadi itu. 12. Sektor opat. On do ra ranking sada on. Dua, anam, sembilan, 10, 14, 15, 15, 20, 20, 23. 23. 23. Sektor tiga. Ini ranking dua, anam, delapan, sembilan, sembilan tambah anam, 15, 18, 19, 20, 21. 21. Hebat ini sektor tiga ini. Sektor dua. Satu, lima, sembilan, 12, 15, 16, 18, 21. Sama. Sektor satu. Oh, ini. Lima, 10, 15, 18, 21, 21, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32. Tepuk tangan untuk sektor satu. Wah, ini kadernya sektor enam dulu ini ya. Iya. Bapa inang, mase roh niatku mendeteksi ai. Halani, anggo orang tua sapari, podah ni orang tuanta, pala-palai ibadah bona tahun ai. Ai do podah ni bapakku pakon inangku sapari. Ulang halupahon bona tahun ai ho beribadah hubani Tuhan Naibata. Ai ma tahun 1992, waktu bapakku inangku paikatkon au hu Jakarta on. Mungkin na maposo lape dong tubuh ra on debain. Ya. Sonai do homa ambilanta sadari on. Podah ni Raja Salomo. Bayangkan tahun 92, podah ai ipadas bapakku pakon inangku hubakku. Berlaku tahun 1 Januari 2026, maka firman Tuhan itu kekal untuk selama-lamanya. Ai ma kata kunci yang pertama. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang ibotoh hita, sonaha do rubang ni tahun on, tahun 2026 on, di dalam kehidupan kita. Kita belum tahu. Ya? Ai do sipala-palai hita, tanggal 1 on, roh manrogop hubani Tuhan. Ale anakku, ulang ma ho lupa bani podahku, sai paruhurhon ma parentahku. On ma podah ni Raja Salomo hubani bangsani. On ma homa podah ni Naibata hubanta jemaat GKPS Cililitan, ya, mandalani tahun on manipat 365 hari, nantuari itutup hita agenda kegiatan tahun 2025 dengan catatan-catatan pribadi lepas pribadi, ada sukacita dan ada dukacita. Ketika kita dilanda oleh sukacita, maka kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Ketika kita dilanda dukacita, totap golgol bani Tuhan. Ai ma hata na ipadas ni Raja Salomo on, Bapa Inang. Golap dope da dunia on da. Lang hubotoh hita na roh on, siap hita ibadah na bodari jam 12.000 mulai, katakanlah kurang lebih 1 jam acara, modom, puho hita, ada perubahan 2026? Ada? Tantangan banyak. Au na somal hudidah marminggu ijon lang roh ia. Padahal dia di Jakarta ini. Ada tantangan. Tantangan aha? Hisap-hisap ni daging. Aha ma i? Aku mengantuk. Au use capek. Cuaca kurang mendukung. Na sogot au hu Kramat Jati dong aloponku. Hujan rintik-rintik. Iyo. Hudidah jalan sepi. Ih, na do uli jemaat kai. Dong do na maribadah kulion nurhu. Tapi saya yakin, ternyata ini lebih dari 200. Tepuk tangan dulu untuk kita. Ya. Tahun 2025 pe, tarsonon ma bahatta, on meningkat sedikit. Ternyata targetta perolehan kas kuria sampai 111%. Tepuk tangan dulu untuk kita. Wah, itu. Ya, 2026 saya yakin, optimis. Halani domma ipadas Salomo banta. Da, Bapa Inang, Naibata papintor dalanmu. Allah akan meluruskan jalanmu. Na mararti do ai, Bapa Inang, hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku. Biarlah hatimu memelihara perintahku. Ai ma nini Naibata, hai anakku, hai jemaat Cililitan, ulang ma langgar perintahku. Ulang ma mallempang ho humbani perintahku. Domma banggal gerejamon. Isi ma on. Berkembanglah spiritualmu. Ai do maksud ni on da. Sayang mon lang gok. Lang gok. Fisik sudah kita bangun. Bangun fisiknya, bangun jiwanya, bangun rohnya. Ai ma namin tugasta sonari. 2026, 1 Januari, isilah amunisi rohani kita. Ase ulang gobir bani tahun 2025. 26. Hubani na maposo. Tunjuk tangan dulu yang hadir hari ini. Na maposo. Ya. Saya yakin dengan kehadiranmu hari ini, tanggal 1 Januari 2026, hidupmu optimis. Amin. Wah, itu dah. Domma ihatahon ijon, hai anakku, jangan engkau melupakan ajaranku. Ajaran Trinitatis, marsombah hubani Tuhan, ulang lupa. Jangan kau dikuasai oleh kedaginganmu. Tolak itu. Dalam nama Yesus, kutolak kedagingan. Ra do sonai da, na bodari kan pajumpah ma pakon hasomanni. Sampai pagi ma nongkrong. Iblis merasuk dalam hatinya. Aduh, udahlah, nggak usah kau beribadah hari ini. Hari Minggu aja kau datang. Datang lagi iblis yang bentuk lain. Aduh, udahlah, kan masih ada 51 minggu lagi ini nih. Kan sonai, nai ma turus, nai ma turus. Gabe marbanggal ma sibolis bani angkula. Nah, ketika kita menjalankan ajaran Tuhan di dalam segala aktivitas kita, maka panjang umurmu, lanjut usiamu, serta sejahtera akan ditambahkan kepadamu. Ai ma da, bayangkon nasiam. Nini titahta, barang ise na pasangapkon na matorasni, gabe ibere Naibata do panjang umur. Ise na dong ijon sonari orang tuani manggoluh pe? Siapa yang ada di sini na maposo, ayah dan mamanya masih ada? Tunjuk tangan dulu. Wah, ini Salomo berpesan, ya. Oke, turun tangan nang. Ya, anakku, Naibata na ididah hita ai ma na matorasta. Betul? Betul? Haholongi ma bapa inangmu, dos ma ai mangkaholongi Naibata. Ai ma da. Ketika kita melakukan kewajiban kita, menyayangi orang tua kita, maka Tuhan menambahkan panjang umur dan berkat-berkat kepada kita. Amin. Ai ma hata sadari on. Martuah ma niombah sadari on anggo dong pe na matorasni. Anggo au domma yatim piatu. Pasal 34. Nah, hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Nini ambilanta on, janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Ulang ma holong, ulang ma holongmu, kasihmu tading. Artinya jangan kau tinggalkan perbuatan baik, baik kepada orang-orang yang ada di sekitarmu. Ya, itu perintah Tuhan. Ya, jangan kau tinggalkan kasihmu. Ulang songon halak na lang adong holongni. Itu sama dengan manusia serigala, homo homini lupus. Bayangkon, siapa yang kuat, dia yang menguasai. Ise do hewan na lebih kuat i hutan? Harimau, harimau atau singa. Maka dia disebut, dijuluki harimau, raja hutan. Bapa inang, lang sonai podah ni Salomo on, lang sonai maksudni. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Ya, ulang dong bani dirinta on, lang adong holongta, lang adong kasihta, tidak ada simpatita hubani halak, aha ma arti ni dirinta on? Ini ibarat mayat yang gentayangan. Ai mando ai da. Mayat na dalan-dalan mando ai, anggo lang adong holong dan kasih, kepedulian. Tidak ada itu. GKPS tidak ada begitu. Orang Kristen tidak ada itu. Jadi tercermin, kita ini adalah kitab yang bisa dibaca orang lain. Ai ma namin. Ai ma sura-suranta. Pembinaan spiritual yang berkualitas tidak mesti harus baca Bibel kita supaya dikatakan orang kita orang Kristen. Tidak. Sikap perbuatan kita ada tercermin dalam kasih setia kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Ai baru ma, on ma Kristen ai. Bapa inang hita haganupan ronsi niombah nami. Ya, kadang niombah ini emosional yang tinggi sehingga orang tuanya pun dibentak-bentak. Ai, anggo hutangar sonai, dong do sonai hutangar. Anggo ipisatkon sapari in, seng dong sonin banggal ni uhur. Ai ma use, roh sibolis kan. Ea. Siapa yang salah itu? Pendidikan informal. Ise ma ai? Bapa pakon ni inang. Ulang salah didik. Ulang songon holong, holong aha do gorannya i? Halo. Ulang pala hugoran ijon. Ulang sonai. Halani holong ni baen niombah ni, ke depan niombah nini mangatur orang tua ni. Salah. Ulang sonai orang Kristen da. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Anggo domma tubuh holong hata ni Naibata maronjolan bani goluhta on, on ma nongkan ai cermin ma hita. Cermin yang tidak pernah hitam dalam kehidupan ini. Bisa dibaca orang, oh, itu jemaat GKPS Cililitan sektor 4. Wah, domma iboto sektor 4. Ai bayangkon ham. Hei, bujur ni niombah in tene. Bapa inang, 2026, ai ma parayak kita dimulai dari keluarga kita. Dah. Au dua do niombah i rumah. Kalau Bapak tidak perlu berbicara banyak. Apa yang Bapak lakukan, cari mana positifnya. Lakukan itu dalam kehidupanmu. Niskanya engkau disenangi orang lain. Niscaya boleh. Ya. Betul. On ma jemaat yang tekun. Dah, anggo on berkualitas ma i. Kita sengajakan plesetkan itu, ada enggak memperbaiki? Ai ma. Nah, ai ma na. On ma ciri-ciri ni jemaat domma mulai matoras haporsayaon. Ai ma. Ra do sonai, ai atau kalak ya, trimo, trimo. Kan on do, lang sonai. Bapa inang dah, 2026, hati-hati. Banyak di hadapanmu yang indah, enak, baik, belum tentu itu bisa bermanfaat dalam kehidupan kita. Ra do ai menjebloskon kita. Ada kan? Bisa kan? Hati-hati. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. On ma hata panotap on. Age ranking 1 ham i kampus, ranking 1 ham i tingkat SLTA, ranking 1 i tingkat SLTP, SD, itu tidak ada apa-apanya itu di hadapan Tuhan. Boi do golap menjawab soal ham, kalau ketika kamu meninggalkan Tuhan. Betul? Ai do dah. Au do ma bahat hasomanku ijon majelis. Au do ma marlatih, au porhanger do ma hucatati ambilanku. Marambilan ma au, seng dong humbani catatan kai ni. Ai ma. Kan ai do. Seng adong. Coba ipalosi ham lobei ni catatmu ai. Masuk do lang dong masuk nini ai ma. Ini. Percayalah anakku kepada Tuhan dengan segenap hatimu. Ulang setengah-setengah ya, full, full. Ai do. Mase full, ai do napasta. Itu napas kita. Age tungkin usiamu, umurta, anggo Naibata ai do hasomanta, idalankon hita hata ni Naibata ai, dapotan ari simagira do hita. Ai do da. Anggo boi namin, sayur matua. Ai angan-anganta do ai. Ya. Oleh karena itu, ditekankan pada ambilanta sadari on, percayalah kepada Tuhan. Bahasa Simalungun ni, tenger ma uhurmu bani Jahowa. Humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pikiranmu sendiri. Inilah ciri-ciri orang Kristen yang betul-betul mengaku bahwa Yesus Kristus adalah juru selamatni. Ai do da. Anggo on, zonam ma on. Hai anak muda, seberapa bagus pun tawaran pekerjaanmu, seberapa banyak pun disodorkan uang kepadamu oleh orang-orang tertentu dengan niat mengatakan menggeser iman percayamu, katakan, tolak dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Age miskin hita bani harta, tapi kaya dalam hadapan Tuhan. Ai do da, harta na sadokah ni anggo na dong i atas tanoh on, songon poyon-poyon do ai, tongkin segar, marbunga, madudur bungani, bois, matei, layu. Tapi kalau Tuhan itu, orang yang percaya akan bangkit kembali. Kita akan ditempatkan di sorga yang sudah disiapkan Tuhan. Hita haganupan niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Bani haganup dalanmu. Na mararti do ai, layur hita satahun bolon on da, layur. Layur artinya sepanjang. Sepanjang tahun ini, 1 Januari sampai 31 Desember 2026, ikutlah rel jalurnya Tuhan. Da, ulang menyimpang hu kiri, ulang menyimpang hu kanan. Pungkah lahoanmu marhitei hata ni Naibata. Torih hita bani doding Haleluya 160 ai. Nini ia taon ijai, da, rapkon Jesus pungkah lahoanmu. Ningon bani Tuhan in ma tong. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ya. Jangan menyimpang dari jalan Tuhan. Ya. Age pe bahat marbelok-belok, tapi belokan ai tetap di dalam koridor Tuhan. Kan ra do sonai. Anggo laho hita panjat gunung do goranni ai. Panjat tebing, aha do use? Mendaki gunung, aha use? Mendakilah, biar gampang kita ingat. Nah, belum tentu dakian jalurnya itu mulus kan? Tapi anggo Jesus do hasomanta, lang adong hambatan, rintangan, gangguan, ancaman. Haganup menyingkir, termasuk panongat. Tahu panongat? Sebangsa dengan ular lah itu, ya, menyingkir, kalajengking, semut, dan lain-lain yang bisa menggigit anggota tubuh kita. Kalau Tuhan yang menyertai kita, maka semua itu akan disisihkan. Ya. Anggo ididah nasiam do banjir na i Tapanuli Tengah ai, na roh batu ai, hape gereja mintor soh batu ai, songon isisihkon. Berhenti di situ semua limbah yang longsor itu di rumah Bapa. Wah, ma. Padahal i toruh ni rumah Bapa on, ya, iayubkon do. Tapi rumah ni Bapa ai lang. Ai ma nongkan ni hata on ai, bani ganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Jadi tenger ma uhurta da, tenger ma uhurta bani 2026 on. Anggo sosak ham, dilo Tuhan Yesus. Ulang ompung idilo. Ra do ompung atau o inang nini, o bapa nini. Ulang sonai. Dilo ma Tuhan Yesus. Tuhan Yesus campur tangan kepada pergumulanmu. Amin. Wah, itu do. Age ijin amang-amangmu, ulang dilo amang-amang, o bapa, lang. O Tuhan Yesus. Halani igoran hita Tuhan Yesus, puho ma bapa ai. Jadi bapa ai ma mangurupi. Ai do. Ipake Tuhan ma tong ai. Porsaya do hita ai? Porsaya. Ea, porsaya. Au na mulak i huta dong kesaksian sonai. Kesaksian ni inang. Seng paramangonni idilo. Idilo niombahni. Pokokni idilo Tuhan Yesus. Tarpuho ma bapani on. Halani anakni lape boi puho, bapani on ma manolong. Ai ma. Anggo idilo mungkin bapani on, ra do lang puho bapa on. Tapi anggo idilo anak on, puho bapa on. Akhirni Tuhan pakai suaminya menolong istrinya. Selamat istrini. Ai ma. Dah. Banyak cara Tuhan. Au on kesaksian hutik on, age hundoka hutik. Tanggal 26 pesta ulang tahunta kan? 26 November 2025. Hun rumah au kan martongkat pe. Hubuat ma minyak tawar siburuk. Husapuhon ma baen naehu sebelah kiri on. Tuhan, sadari on ulang tahun kuriamu. Dong tardidi magodang pakon ni baptisan. Anggo marosuh Kam au melayani ai. Baen Kam naehu on boi au tanpa tongkat, ningku. Berangkat dari rumah. Parlobei au das hu gereja on. Hutonoi on, hunjin. Siap ai, hukawahkon hujan. Maningon martingkat hujon. Patugah be Tuhan, Tuhan, perjalananku luas, bantu aku. Masuk ma Bapak Pendeta Resort ijon. Songon na bergetar naehu kiri on. Rut, rut, rut. Tuhan, anggo marosuh Kam, boi do dah, ningku. Ijawab, mintor hubuat munjon bah, hutoruhkon hujai. Bergerak do kan? Anggo nasiam mungkin dong do na sosak ai, madabuh masalah kan ini. Mungkin ada. Bapa inang hita haganupan. Saya kesaksian itu memang Tuhan bekerja. Waktu ni naehu on boi hu gereja on, 17 Agustus. Terjadi tanggal 15 Juli. Tuhan, saya sudah lama tidak ke rumah-Mu beribadah. 17 Agustus saya akan beribadah. Ijai ma hundul. Siap ai, 28 Oktober. Tuhan, hari ini hari Sumpah Pemuda. Semangatkan diriku. Walau kan anggo sapari kan marsikola kan, ribuan anak na patumpukan berikan motivasi. Semangat Sumpah Pemuda itu janji Janji na tolu ai tanamkan kepada anak-anak, bergerak, boi ma hu gereja use. Mulai ma lepas empat tongkat menjadi dua tongkat. Ulang tahun kuria tanggal 26 November, Tuhan, jangan lagi kau pakai, Pak Saragih, tongkatmu. Pergilah kau. Bapa inang hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, tenger ma uhurmu bani Jahowa. Humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pikiranmu. Kalau pikiranku yang kuikutin, pakailah tongkat itu. Nah, itu nini dah. Tapi Tuhan sudah suruh aku, lepaskan itu. Mulak hu huta, boritan niombah, mulak dia berpesan, "Tonga, pulanglah kau, aku rindu." Halani rap pakon au inan niombah on 3 tahun i Medan. Ai mau ahu ambia, boritmu apkon, siola na mulak ma, mulak ma au. Oke, Tonga pulang. Ididah parbandara pakai tongkat, "Pak, perlu bantuan?" "Perlu." "Bikinlah kursi rodamu," didorong lo aku, trop. Berpikir aku, "Loh, au marasi doyukan on." Sekali aja, sampai di sana, udah, "Pak, nanti kalau di Medan, Bapak bilang lagi ke pramugarinya supaya disiapkan." Oh, berpikir au, kira-kira cepat enggak nyampe kursi rodanya situ? Ya, tunggulah, Bapak yang terakhir keluar nih. Bayangkan, parpudi ma hita keluar pesawat-pesawat jumbo Boeing yang sembilan itu. Kan dokah ma i. Alang tongon biar uduki ma uduki. Mardalan masuk kereta api, terus ke Rumah Sakit Murni Teguh, das ma ijai au. Martungkot ma hu lantai 5. Itangar ma dotak-dotak ahon, tongkat on, na si Ica do ma ijai itu, Bapak sudah datang. Ijai ma tangis ma au, ia pe tangis, sehat ma da, aku tidak lama di sini, 5 hari. Jumat pulang. Seminggu kemudian, mangkatahon, domma marujung goluh. Nah, pergumulan kaki ini, bagaimanapun kaki, saya akan pergi ke kampung melihat anakku itu. Kalau kau mau sembuh, sembuh kau. Kalau mau kau putus, putuslah kau, ningku. Ai ma. Ai ma. Semangat. Semangatnya kan, tapi maronjolan na hubani Tuhan, tenger ma uhurmu, sehat do nahim in, nini Tuhan. Aku akan berangkat. Betul. Das ma ijai, mangipuk ma tondong. Ipuk ma hanami, parburuonni, lawei, seng pitah uhur pikiranku na maborit, tapi diut do naihon maborit. Lap kam ma pokon, apus kam ma pokon naihon. Iapus, ihalap do sehatni. Nah, tapi marhitei Tuhan Jesus da ningku, ea nini. Ilap pakon naihai, gabe hunjai mulai ma lepas tongkat ma au. Artini hita haganupan, maningon do hormat hubani hita sesama manusia. Tondong, tondong ai bani budaya Simalungun, tondong ai ma tondong pangalopan podah. Marpodah tondong, podah ni Tuhan ni Naibata do ipodahkon, podah ni Raja Salomo do ipodahkon hubani haganup niombahni, boruni, pakon sibiak tutur. Halani ai, jangan katakan budaya itu adong na mengganggu iman percayata, lang. Kristen yang sudah diinjili, maka adat itu bisa dipakai Tuhan untuk menyemangati kita sehingga kita bisa menjadi sehat. Tapi Naibata do tong na tarmulia. Ai do da. Tenger ma uhurmu nini tondong on. Kan Tuhan do mangkatahon ai. Parhitean do iai. Ai do da. Artini, Ketika ucapan itu didengar orang, maka iman percaya orang tidak akan ganggu. Tenger ma uhurmu, Tuhan Naibata do na pamalumkon in. Wai mo. Kena itu. Si Musa pe kenyataan do. Horan ma umatkon Tuhan. Baen Ham ma halongangan, iantuk bate tak roh bah. Tuhan diandalkan. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Halani ai hita haganupan, na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani 1 Januari on, nini topikta, Naibata parpintor dalanmu, papintor dalanmu. Artini, juru kemudi kita adalah Tuhan Naibata, Tuhanta Jesus Kristus. Di lain itu sia-sia pekerjaan kita. Ingat, kata kunci, setiap pekerjaan kita andalkan Tuhan. Setiap kita bangun tidur, andalkan Tuhan. Maka Tuhan memberikan kemudahan kepada kita semua. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani podah ni Raja Salomo. Tuhan Naibata Bapa nami, hikmat na ipadas ni Raja Salomo i tongah-tongah ni bangsa na hinan. Sonai do homa Tuhan. Hikmat ni Raja Salomo na ipadas hanami hubani anakmu, jemaat GKPS Cililitan, na mandalani awal tahun on manipat bahwa tenger do uhur nami Tuhan, anggo Ham hasoman nami manipat. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham dassa batar-batar nami Bapa, manipat bani tahun 2026 on. Lang ibotoh hanami ope rumang ni sidalanon nami. Tapi anggo Ham i lobei, boi do pansing in ibaen Ham Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Rapkon Ham ma hanami, mamungkah bani horja nami. On do pangindoan nami hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Hanami na roh on tangkas do Bamu aha pergumulan nami. Bani 2026 on Bapa, pergumulan nami tading ma in. Na baru ma jumpah hanami. Malas ni uhur, sukacita. Rencana nami 2026 on, pasu-pasu Ham Bapa kuriamu. Program kerja, anggaran na dob irumuskon Bapa, lang tarhorjahon hanami in, anggo lang rap pakon Ham. Tapi anggo Ham do jurumudi nami, porsaya do hanami Bapa, tenger do uhur nami, boi do tercapai hanami in. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Martonggo hanami hu Bamu Bapa, niombah nami na marsikolah, mulai taman kanak-kanak das hubani perguruan tinggi Bapa. Tenger do uhur nami, hasomani Ham sidea ganup bani 2026 on. Jangan ada kekhawatiran hubani sidea Bapa, tapi patotap Ham uhur pikiran ni sidea. Niombah nami in, tubuh ma holongni hubani na matorasni. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, mardingat hanami Bapa, bani jemaat nami na boritan, lang targorani nami marsada-sada Bapa. 2026 on, bere Ham mujizatmu hubani sidea Bapa. Age pe galek angkulani, tapi partonduyonni pahot Ham Bapa. Ase boi sidea manaluhon na borit in. Sonai homa Bapa, jemaat nami na mulak hu huta, o Tuhan Naibata Bapa nami, Ham dassa pangarapan nami Bapa, na boi manogu-nogu sidea, ase marmalas ni uhur sidea i huta in, ronsi mulak hu Jakarta on, ibagas na horas-horas, memulai kegiatan aktivitas bani 2026 on. Tuhan Naibata Bapa nami, sura-sura nami bani 2026 on, Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase dapot hanami in. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, atap adong na lang tama pambahen nami sadari on, ampuni Ham hanami Bapa, ase layak hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Situmbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Berterima kasih, Yesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear ampa na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami, na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin iidah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol beronmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon elek-eleknami on ibagas Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Doding hita. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata, parholong atei na tarsulur. Puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani pitah idop ni uhurmu do mambahen boi hanami mandipar bani tahun na baru on. Pabayu Ham ma hadirionnami mandalani tahun baru na dob ilayakkon Ham bennami. Bahen Ham ma tahun on gabe tahun paridopan ni uhuran, pakon tahun hamubahon ni uhur bennami. Lang ibotoh hanami aha na sihol masa bani tahun na baru on. Tapi tenger do uhurnami bani pangkasomanionmu bennami, bani na mandalani tahun na baru on. Totap ma Ham rap pakon hanami, manggoluh barang matei pe hanami. Idop ma uhurmu bennami. Balosi Ham ma hanami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhurni bani ganup hasomanni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameni bani tonduyta bei. Amin. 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 Horas ma banta, ase hubani sekretaris memandu acara bersalam-salaman. Ibere nai panorang. Ia, hubanta haganupan, tanda ni hita masuki tahun baru 1 Januari 2026 bani panorang on tene. Riap do hita marsalam haganupan. Jadi songon na somal, ase hujon ma hita siparugas, janah sonai holi membentuk lingkaran ma hita sampe holi terakhir ni hita marsalam, janah songon na ipatugah nongkan ai bani tingting, dob konsi marsalam hita ase riap hita hu lantai sada, riap hita mangakon pasu-pasu, mangakon minum sinumon pasu-pasu ni Tuhan Naibata hubanta bani sari sadari on. Sonai ma, terima kasih. Selamat tahun baru ma banta ganupan. Salam, salam. Mulmet, Mulmet. Multimedia, multimedia. Multimedia. Mulmet, Mulmet. YouTube, YouTube, YouTube. Lagu dong, Bang. Lagu.